Kunjamasiptasa? Hechos capítulo 9. Hechos 9:1. Ukch'añkamasti Saulo janiw amuktkänti Tatitur arkirinakapar contra parlañxa, jiwayapuniwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdotena ukaru saräna, jupasti uka jilïr sacerdotetxa arsuwinakapwa mayirakïna, Damasconkir sinagogar sarañataki, ukan Cristor arkir jaqinakaru thaqhañataki. Jikxatasinsti, warminaka, chachanaka katuntasinxa, Jerusalén preso aparñatakiw amtäna. Ukampisa, thak sarkasaxa, niya Damasco jak'aru purikasaxa, akatjamatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhant'äna. Uka qhanasti, alaxpachatwa jutäna. Ukapachawa Sauloxa uraqiru jaqnuqtäna, ukatsti ist'arakïnwa mä aru juparu saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunas arknaqista? Saulosti ukxaruxa sarakïnwa: Tata, ¿khititas jumaxa? Ukatsti uka aruxa sarakïnwa: Jumaxa khitirutix arknaqta uka kipka Jesusätwa, wali ch'amaw jumatakixa, nayataki sayt'asiñamaxa, juma pachpawa chhuqrinchastaxa, kunjamtix mä wakaxa, mä ari puntani fierror wali anqa aqtasa jupa pachpa, mat'aqt'asa jupa pachpa chhuqrinchasixa ukhama. Saulosti ukspachawa asxarañata wali khathatisa juparux säna: Tata, ¿kunsa lurañaxas munta? Tatitusti juparux sänwa: Sartam, markar mantam, ukanwa kunatixa lurañamäki uka yatiyätam. Saulosti chik sarkatapa uka jaqinakawa wali sutjasatawa. Ukampisa janiw khitirusa uñjapkänti. ¿Kunjamasipktasa? Jichhüruxa, khititixa ancianoxa, kawkiritixa presentadorat uskt'atäkixa, wali ch'atansapi, nayaxa janiw ukch'äkti, nayaxa jisk'pachakïtwa. Kunapachatix maynix jisk'akïkixa, maynixa wali jach'a trajepatakis telax wali munasi. Ukatxa autora maynixa makhat janiwa, Diosax naruxa uñt'ituwa, naruxa nayaxa ukhama ukch'añaxatakix Tatitu wakt'ay, yaqhipanakaxanas uk ist'añ munapkstati. Kunapachati Biblitan ukaxa, may maypi uñjtanxa, amuyt'araktanxa. Kunas wali askixa, pachpa markana, uka pachpa uraqina jaktanxa, ukhamarjamaw kunjamatix lup'iwixa, may mayapi, sapa maynin jakawipasa. Nayaxa pastorätwa. Janina ukxa napachas iyawsañ puedti. Nayaxa jisk'akayät janiw askïkayäti, arsutanakaxasa, janiw sumäkänti. Ukatxa, ukham janiw sum nayax nayra sum parlkayäti, ukatxa, mamax jiwki ukatxa, ukat kullakxaw naru uywita, ukat jupas janiw jumaxa lup'itat pastorañataki sasa, janiw sum arsktat, arunak jaqukipktat sitänwa. Janiw nax munkayäti pastorañ, ni khitis pastorätwa sapxitan, ni uks munkayäti. Ukhamakax walt'at maranakapurinax chix pastoraxta, aka pulpit patxan sapa 5 jumanakampi. Nayaxa Diosana yanapt'äwipxa jikxatxa, kuyapt'ayasiñapa. Ukatxa, jaqinakamp parlkta ukaxa, ni pastorät ukattixa, jumanakasa ukhamarakispapi, ukatxa Biblianax jist'arta, ukatxa liyt'arapta, ukatxa amuyt'ayta, mayat maya, ukhama. Kawkir jaqinakatix jan ukham jakapxañapäkänxa, jupanaka manqharu arunakax mant chuymapar ukaxa, jupanakas trukakiptiw jakäwinakapaxa. Ukaxa muspkaña y muspkañarakiwa. Chiqpachansa, jumanakaxa, jan yati uñt'apkayät aka qhispiyasiñxa, jumanaka taypinxa, iglesiax sectawa, sapi lup'ipxayäta, yaqhipanakaxa uñch'ukipxän jan wali lup'iwinakampi. Janiwa pastorati wali sum prediqui ukäkänti. Kunsan armt'ksnaxa, que Tatituxa, jiwas lantiwa wilap wartasiwayi, ukataw jiwasaxa juchanakatx p'amp'achat jikxatt'astanxa, ukat wal Dios pagat nayaxa. Himnonxa sarakipï. Juchaxaxa, ñuk'uta juk'ampïnwa juchaxaxa. Jichhasti janq'u khunut juk'ampïwa sasa. Ukhamaw jichhaxa nayax, uka q'uchux mistitu lakaxatxa. Ukat juchat p'ampachayas katuqasaxa. Ukatxa, juchaxaxa, wali, wali t'atapunïnwa. Jichhasti janq'u khunut juk'ampi q'umäxiw jichhaxa. Ukaru yawsist ukar nayaxa, porque qillqatawa Bibliana. Ukas chiqapuniskiwa. Kunampis jiwasax trukakipsnaxa. Qhispiyasiñ kunampis trukakipsna, janixay kunampisa, khit maynistaspa. Qhispiyasiñ churïta, na ut alarapïmastaspa. Lurasmati, jumanakax katuqa, jani katuqapkaspat ukhamaxa. Nayaxa salvación apaqjamaw, jani mayamp salvawxätat sitaspa, jani ukhamäkit ukaxa. Nayaxa, Tatitur iyawsataxat jan walt'aña utji, jani ukhamäkiti. Tatitun waxt'äwip katuqta ukaxa, wali suma muspkaña, wali jach'a bendicionänatakixa. Kunapachatix nax cuartel sarta ukaxa. Nayaxa. Naxa base de comunicación, ukaru nayax purt'ayätxa. EDSOC ukhamänwa. Ukaxa Morse satarakïn. Ukamp mä radio utjan, ukampi nanakax aruskipapxayäta. Ukatxa, Wonje uksa tuqiruw sarapxayäta, entrenamiento katuqañataki. Wali askipunïnwa ukar purt'añaxa. Sapa sabadowa, nanakaxa anqäxar manq'aru, manq'iri sarapxayäta. Ukat lideraxaruw sistxa, naruxa p'amp'acht'ita. Nayasti, jani qullqinïkti, nayax jani qullqi apt'atäkti sayätwa. Nax kuna qullqti katkirist uk apapxasmaw, pero anqan manq'apta uka jani nan qullqinïkti. Jani nax cuartela sarta uka qullq'apkti. Kunapachatixa entrenamientonipkayätxa, uka 12 chika urukamawa, ukan tantiachsipxayät, 12kamax purt'aniñaxänwa, 11kamax purt'aniñaxän nayaxa. Tantachasipxayätwa, cuartelaru kut'ta, ukat oración liririw qalltaptxa, ukat ukham tukt'ayxipan, oración tukuyxipanxa, mä misionaraw na jak'ank'askän, ukat jupax, nayaw apäm jumaru sasaw, qhipt'achixay sayät nayax. Ukat Daegu marka jak'ankänwa. Ukat qhip qhipapiniw nax purt'awaraktxa. Jayp'u tuqirux mä jaqi jawsitu. Ukat nayax jak'achast jupar. Jichhürux awtutxay purt'antaxa sasaw situ. Ukatxa, ukapachaxa awtuniñaxa wali suma uñtikañänwa. Mä wali qullqin jaqina, wawapäkaspas ukham amuyapxäna. Ukat nayaxa mä guardiaru irpirisma. Mas churañamaw qullq, 15 dólar churañamaw sas. Janiw na qullqinïkti sasaw sista. Ukatxa 10, 8, 7, 2 ar ukham walpuni jupaxa qullqi. Qawqhas juman qullqi utjtama sasaw ist'itu. Mä centavoknaxa apayätxa. Ukat sella alta, ukat 0.35, jall ukhamakïxänwa. Ukat larusin jupax. Utjmachaktam khitir alkatañas janicha. Akawandu ukaru khithäma sasaw situ. Ukat mistsunwayxta. Entrenamientox tukt'ayxiwa. Ukat phichanakax utjitänwa. 2558 Oxopar sasaw art'anitux. Base de Cahuando, wali jach'awa uka markax. Mä base wali jach'a sumapunïnwa. Uka base de comunicación ukaruw sarta. Ukankänwa. Nayrïr promocionaruw sarapxayät, ukankänwa Escuela de Comunicación. Wali sumpin ukanxa jikxatt'asipxaraktxa. Primera promocionankapxayät nanakax. Sapa semana ukar jutapxayät. Nayaxa wali jilïriyät taqinitsa. Taqi mayniw kunaruxa iyawsapxitän taqi kunasa. Kunapachatix baser sarta ukkhaxa. Janiw utjkänti tiempoxa Biblia uyt'añatak. Jiwasanakaxa basenkasipkayätwa semananxa. Paya kimsa vigilante ukhamapxayätpi, ukanxa, ukatxa wali askispa vigilañax, naru sapüru nax último turno churita sasaw nax mayt'asiyäta. 4, 6 ukaruw naxa katuqarakiyätxa. Uka naruxa tukitänxa guardiañataki. Biblia uyt'añatakixa, natakix waliw tiempo utjäna. Vigilaskayät ukanxa. Kunatix, kunasa utjänxa, pä urjamaw liyiyätxa. Nayasti. Diosaxa walpin irnaqixa nayatakixa. Jupas taqi kun wakt'ayäna. Uka 15, ukanxa taqi kunaw suyt'ayatäxäna. Cuartel misturinakaxa kutt'aniñapänwa. Nayaxa janiwa, jani lideräkayätsa kunatsa. Taqi kunaw phuqt'atäxäna ukanxa. Mistuñataki. Uka basensti. Ukatxa kuna mistxapxätaw siskänxa. Mä semanjamanapi jan mistuñ puedipkänxa, taqiw tantat chit'atisi mistsupxäna. Ukaxa 53 uruwa mistuñar. Naxa qhip qhip ururu wakt'itan nayarux oficialanakasitan. Jumaxa, janiw nayar, janiw mistuñ amtkayät, pero mistuyanipxitu narux. Wali manq'at awtjatayät nayaxa. Mä amigo ukanxa, jikxatasinxa. Wal qullq apanitayna jupax. Sapüruwa, siemprepuniw galletax alasïna. Ukat sapüruwa, inakiw nax galletax manq'ayätxa. Ukat juparux wal jawsupxänxa, na sarta, Ukatxa, uk sopar. Ukhamax pagamaya, galletanakxa, sasaw situ. Nax cuartelankayät sapüru umar waxt'ayasmaxa situwa. Chiqasa, amuyatat janis kunäkaspa ukhamjamaw, walpi nax Dios pagatta. Ukanxa si, jupanakpurapi wal ch'axwapxarakïnxa. Uka ladunx sarnaqkän ukanakaxa, suma jaqinakänwa. Sapüru t'ant'anaks alasipxän, jani jichhakamas pakti. Ukatxa wali amigunakäptpi. Jupax qhispiyasiñ katuqiwa. Ukatxa iglesia jutam sist jani jutkiti. Jani, jupampix tuqisipxiristpi, jichhax jani puedkti. Jilatanaka, kuns jumanak yatipxañamaxa. Ukax katuqxätxa, Tatituna wawaparupi tukt'xapxix. Kuns jumanak yatipxañamaxa. Qhispiyasiñ katuqaptaxa, jan walt'añanaka utjki, jan jumanakax mayjt'asipxamti. Ukaxa mä bendicionaruw trukakiptani. Ukax wali muspkañarakipi. Muspkañawa. Kunapachatix jakaskta aka uraqinxa, nayaxa. Jani aski suma jaqukipti arunakxa. Nax kunapachatix jisk'akayät ukaxa, jani mamaxax nampikänti, kullakxakiwa, kullakxakiw narux uywasitän, ukat sitän, jani jumax pastorañax lup'ïtat, jani sum arunak jaqukiptat sitan, jani nayax pastoräkayäti sayät. Mä uruxa amuyt'asti jichhax, jichhax pastorarakïtsa. Janira pastoräkasaxa, nayaxa walpuri arunak jaqukipañar sum uskusiyätxa. Awisax, esposaxa sit natxa wal jupax larch'ukitan. 43, 43, jall ukham paltaxsa esposaxa sitan. Esposaxa 33, ukhamanak paltax. Ukaxa ch'axwañjama, pero janiw ukhamäkit ukax sayät nayaxa. Akham jakkasaxa. Jakäwinxa. Nayati thakixa irpiristatxa, janiw puedkiristati. Tatitukiwa narux irptitu, thakinjamxa. Muspkañawa ukaxa. Janiw mä campaña utjän Estados Unidos markana. Ukatxa nayax makhat parlirix jaqinak uñjasixa wal musparapxäna. Jichhakamaxa, nayax arunak qhanañchta ukaxa. Janiw jumjamax parlir utjkiti sapxituwa. Jupanakax chuymanakap ch'allxtayasipxi, ukat kusisipxaraki. Jiwasanakaxa kusisitätanwa. Juchanakat p'amp'acht'asxtan sasa. Janira qhispiyasiñ katuqap ukanakaxa, ukanakapi jan walt'añakapxa. Jupanakaxa qhispiyasiñ katuqañatakixa, mä janiw iyawsapkiti. Jupanakax qarjtxapxi yaqhipanakaxa. Yaqhipanakax janiw juchat p'amp'achayasiñ katuqapkiti. Kunjamsa nayaxa, awisax janiw ukxa amuyt'añ puedti, juchat p'amp'achayas katuqtxa ukxa. Kunapachati Biblitan ukaxa, qhanakraks arunakax saskixa. Ukat si taqiniw jucha lurapxatap laykusti Diosampi janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqi, jiwasaruxa qhispiyarakistu sarakipi. Kunapachatix iglesia saraktan ukaxa. Yaqhipanak juchanïtan, juchanïtan sasaw qhanañchapxixa. Ukatxa jupanakaxa sarnaqapxiwa, nax pachpa Biblia, jupanakan Bibliapaxa, uka pachpanikïskaraktwa. Nax aka Biblia ist'asaxa. Tatit Jesucristo jiwawayiwa, juchanakas q'al p'amp'acht'awayitu. Uka juchanakax laykuwa, naya lantiw jiwawayi, ukax ukhamaxaya. Jiwasan juchas lantiw jupax jiwawayixa. Uka nayax nä pachas jiwxarakirist ukhamaxipi, crucificirist ukhama. Janiw nax kuns lurkti. Maynixa sariw pachpa iglesiaru. Yaqhipaxa, ya, perdont'it sapxarakiwa. Janiw nayaxa juchatxa, nayax siskti p'amp'acht'ita juchararatsa ukx arsurïkti. Kunapachatix iglesiar sarkayät ukaxa, presbiteriana uksa tuqiruxa, mä urux sistwa, juchaxax p'amp'achataxiwa sa pastorar sistxa. Nanakax sapa sabadowa practicapxayäta q'uchunaka. Qullanajay tuqixa, awkin yuqana, Qullanajay tuqi, ukham sasawa, cantapxayäta, ofrenda, diezmo churapxäna, ukatxa sermon tuqirakiwa, cultonsa cantapxarakiyäta, ukatxa nanakaxa yatxatapxayät kunjams lursna ukxa. Sábado jayp'unakax tukt'ayxapxayät ukaxa, nayraqataruw mä sarta. Jaqinakaxa, narux uñkatapxitänux mä kunjam jaqïkiris ukham. Nax sayätwa, juchatx p'amp'achayasxtwa sasina. Juchat p'amp'achatäxtwa saw nax arsuyäta. Ukat jaqix wal jiskhintitänxa, kunjam suma juchat p'amp'achatätax sasina. Pastorasti, culto horasaxa, ukatxa arsun, ukaxa, oxopar, jupaxa, mä castigo churtana, jupax juchanchasiwayiwa. Kuna castigos nax jist'asiyät. Janiw jupaxa Santa Cenan qhaniti juchar purt'atayna ukata sasina. Ukat kunatsa nax busaru sarxat, busaru makhatawätan ukataw sasaw sän. Jupax, uka pastorax pä wawanakanïnwa. Ukaxa Colegio de Diego ukar sarapxän sapa sabadowa, jupanakaxa, busat jutapxäna, sunsa ukakama purt'anipxäna, manq'apxäna, uka sartanxapxäna, desayuno umapxäna, ukatxa, jayp'uxa, busat sarawaxapxäna, Diegokama. Janiw jupanakax kayuk sarapkaspänti. Ukapachaxa, janina qullqinïkayäti busar makhatañataki. Uk khitipun ukxa awischi, ukat janiw Santa Cenax umkaspati sänwa. Ukat sañ nax munayät, jumasti sasaw. Ukat jupar janich walt'aykiri sasa, janiw arsktnaya ukxa. Juchat p'ampachayasta, iglesianxa naruxa, sawch'ukisipxitän, larch'ukipxitänwa. Juchaxa. Justukiwa, larch'ukiwinak katuqänxa. Jucharanakaw katuqañapän ukxa. Nayaxa. Cuartelat mistxta ukatxa. Arunak qhanañchaskayäta Quinchun uka markana. Ukapachaxa, Bogonski ukanxa, mä iglesia presbiteriana uka ukan jikxatasïna, mä señoritar uñt'ayät nayaxa. Iglesian uñt'at juparuxa. Uka Universidad Chunanski ukanxa, nanakax wal yatxatsipkayätxa, coro yatiqasipkayäta, ukat qhispiyasiñ, uka internado universidad tuqinxa, wal ukxa amtastxa, sutipxa janiw amt'asiñ puedti. Ukat jupa jutasin mä urusituxa. Ukat ikthaptayät jupampi. Utapanxa pon, ukanxa, janit mä campaña lurkasmas markaxansti sitan, luriristwa. Anciano líder ukhamaw ukhaxas. Ukatxa iglesia publican mä anciano líder utjki ukaxa, taqikun amtaspaxa. Mä kullaka utjäna, qhispiyasiñ katuqänwa, nayatx mä mar sullkänwa, ukaxa casarasxataynaw, ukat jupax mä trajininwa. Janiraw nax casaraskti. Nayaxa mä isi, mirq'i isimpiki sarta. Ukatxa terminal puerto, waynanaka ukan sarnaqasipkän, wali suma isthapitanaka jupanakax. Alojamiento ukharu purta, ukat mä jilasit, isa, chukakipasiñäni sasaw sit. Jupax ukhakiw casarasin, trajepa utjänwa. Natxa jach'a, jach'a jaqinapi. Janiw isix kunäki sasaw sit. Ist'itama, ukat trukakipasipta. Ukat uka jilaxa, janiw botont'asiñ puedkänti, jisk'akïnwa nan isixax. Jupan isipaxa natakix wali suelton taqipiniw amuyt'xapxäna trukakipasipxat. Janiw ukat ukax kunäkänsa. Primer arumaxa, chuymaxax wal aqänxa, arunak wal qhanañchapxayät wali ch'amampi. Ukatxa nax jach'at art'ayätxa. Maysar uñtatraksa iyawsañxa uñtaytanxa, sa mä waynax art'asïna. Ancianot qalltasi taqiniw qhispiyasiñ katuqapxäna. Awisax ancianoñas janiw walikjamäkarakiti iglesiaxa. Chiqpachansa, ukatxa maysaru kutikipstäna iglesiaxa. Ukat kunapachatini ukanjam sarkayätxa, jilanakar jikxatt'ayäta, Bibliat yaticht'ayäta, parlakipapxayäta, jall ukham. Mä marjam lurasaxa, mä jan walt'aña utjan chuymaxan. Nax juchatx p'amp'achataxayät, jupanak kusisitapxän jupanakax. Nayaxa amuyataxatx iyawsañan jiwt'askpachikiyätwa. Na qhispiyasiñxant walikpacha, ukhamanak lupxayät, jani amuyt'añ puedkayät, kunas kamachpachaxa. Ukat amuyt'astxa. Uka pastor iglesianxa yatiqänwa, leyta yatichän uka pastorax, nanakax waxt'äwi, Diosan waxt'äwipat yatichapxarakiyät. Ukataw jupanakax mayjt'ayasxapxän amuyataxa. Ukapachasti, kunas ukat amtäwixanxa, kunjams ukat jakañaxaxa, jakäwixanxa, sasaw wal nayax lup'iskayäta. Nayaxa ministronaka wakicht'añaxawa sasin, Quinchon ukana, jisk'akïnwa uka markaxa. Ukatxa nax casarastwa, 11 wawaxaw jupax nacirakïna, ukatxa mä mara jupaxa, mä maranïxänwa. Ukat nanaka jakapxit, uka phadun, ukaru jakir sarapta. Ukan walja maranaka ukankaptxa. Ukat seminario qalltapta. Ukatxa mä 200 misioneronakaw ukankänxa. Jupanakaxa, uka seminarion yatiqapxatayna. Wali muspañjamänwa. Kawki markanakat jupanaka sarapxänxa, trukakipasinwa, u markanakapanxa trukakipapxän jaqinakaruxa, kunja mä jucharar nayjamaxa, juchat p'amp'achayasiñ katuqasaxa. Nayaxa Tatit nayraqatan justo tukt'atäxtxaya. Nayax chiqpachas nayax juchararayätwa. Ukatxa nayaxa taqi chuymaxampi iyawstxa. Tatit Jesusaxa, Corderon wilap tuqiwa, nax qhispiyasiñxa katuqawaytxa, wali askipunïn ukaxa. Redención, wiñay jakaña. Tatit Jesusaxa juchax p'amp'acht'awaytu. Aleluya. Dios pagara sistwa nayax. Ukhamaw Dios pagarapxayäta. Wilap tuqi katuqtanwa wiñay jakaña. Ukatak juchararayät nayaxa, uka q'añu jan askixa, uka thuksa juchararaxa, q'al janq'u khunur tukt'atäxänwa. Ukhamaw nayax wal jach'at arsuyätxa. Jaqinakax wal muspapxänxa. Ukatxa, janq'u khunut juk'amp jaq'umaxtwa nayaxsa chuymaxanxa, amuyuxanxa, walpin kusisiyätxa. Ukaxa muspkaña kusiskañarakïnwa. Tatitun lurawaypaxa. Jiwasa jakkasaxa, jaktanxa, iyawsaytuq sarnaqtan ukaxa, kun aka walt'añ, jan walt'añanakapi utjixa. Kunaskpasaya, kuna lurawinakasa, janiwa kunasa, Tatitun jan wakt'ayatäkaspa, Tatitun wakt'ayataw taqi kunasa. Misioneronakxa yaqha anqax markanakaru khittan, jupanakax wal irnaqasipksa tuqinakana. Walt'ataw jaqinakax qhispiyasiñ katuqi, y trukakiptapxiw jakawinakapanxa. Kawkha markanti jupanak jikxatsipknax ukar sarta ukaxa, wal kusist nayaxa. Uk yaqhipanakaxa ch'usa amparaki sarapxi, ukat evangelio sarapxi, qhanañchapxi, ukat jaqinakax jiltapxi, uka iglesia jiltaraki, walpin Tatitu Dios pagartxa. Taqiniw juchararäta sapxi. Ukat jichhax iglesian sistanwa, justo jaqinakäxtanwa sasina. Ukat kusisitaw jupanakax jikxatt'asipxi. Ukaxa, mä Estados Unidos tuqinxa, mä canalanxa predicax qhanañchapxi. Latinoamérica uksa tuqinsa ukapachparaki. Kuna, walja maranakaw inakiwa ukanxa, nayan qhanañchäwinakax qhanañcht'asipxi uksa tuqinakanxa. Walja jaqinakaw ist'apxi uka predicanakxa, ukatxa trukakiptiwa jakäwinakapaxa. Estados Unidos sarkta ukaxa, mä warmi utjäna, mä ukham qhispiyasiñ katuqas wal jachän jupaxa. Evangelio jupaxa qhanañchiritaynawa. Yaqha canalansti, taqi uraqpachana, evangelioxa qhanañchatäxi. Jichhaxa, akham jilïr jaqïxasaxa, 80 maranixa, 30 maranikirs ukham amuyastxa, taqi kun lurasktnayxa, jani qaritäkti. Janiw nax kunäktsa chiqpachansa. Kullakax situwa, Oxxo, janiw jumaxa, janiw pastoräkatat jumax sasaw sitänxa. Qallta ukax juchat p'amp'acht'ayasiñ ukaxa. Oxxo sasina. Jumaxa, jisk'ar tukt'atakiñamawa. Ukat ancianosa, pastorasa, juchararat saraksa, y jumasti, juchat q'umachatax sar, kunjamas ukaxa, sasaw ist'itän kullakaxaxa. Ukat juparux nax wali amuyt'ayayät, ukat jupax chuymapax ch'allxtäna, jiwxiw jichhaxa. Ukat yaq mayni kullakaxax katuqarakipi, iglesiaxaru aka ukhankapti ukaru jupanakax congregasipxi. Yunyun parkski ukaxa, jilaxana yuqapawa. Kuna jan walt'añanak lurkänxa, wal jilaxax jachänxa. Jupax jan walt'añankakipunïnwa, ukat. Jupax jan walinakpin luränxa, ni mä policías juparx puedkänti, ukat jilaxaxa wal ukanakat llakisïna. Kunapachatix jilax jiwxi ukaxa, cuartelankaskänwa primoxaxa. Jupaxa servicio militar tukt'ayxatänawa, ukat narut thaqir jutitu. Mä uruxa cuartelat mist'anxatäna tukt'ayxasaxa, naru ak'achasitu. Pastor, jichhax tukt'ayanxtwa sasina iglesiar, jichhax iglesiar jutät sasaw sistu. Ukatxa campamento utjäna, Yunyun ukan utjani, juma sasaw. Jutay muntati, uka retiror jutay muntati, jisa, nax jutawa. Janiw nax sum yatkayäti. Janiw kawkharsi escapt'añ puedkataynati, jan walinak luratayna ukatxa. Ukanwa retiro lurapta, tío situ. Uka mä tienda churita sasa. Janiw tienda jumar churañatak utjkiti, ukat hermano Chansun sikiw ukaxa, ukat jupampïskätawa, saw yaqha uñacht'ayt nayax. Ukat uka jilaxa, wali suma cuidataynax sobrinoxarux, ukatxa qhispiyasiñ katuqawayx. Nayaxa. Ukatxa nayanakax jani jan walt'añ utjchïn kunjamarakïnix, jall ukham nayaxa wali preocupaskayäta. Ukatxa iglesia Coni ukankasktwa. Jupaxa mä ukham jakisti sasaw sayät nayaxa. Janiw kunsa nax uka Chonski ukatakix lurkti. Dios maynikiwa. Sapux suma jaqiptayänxa, juk'at juk'ata askicht'äna. Nan sobrinoxawa. Ukat jichhax uñtxa, jichhaxa wali muspkañ jaqïxiwa. Diosaxa ukham juk'ata juparuxa chiqacht'äna. Ukhamaw awisax lup'tanwa, ukhamanak uñjasaxa. Ukat jichhax iglesian irnaqaski, taqi kunanak luraski. Ukat iglesias jiltiwa, juk'at, juk'at, juk'ampi, uka kawkir iglesiat sobrinoxa sarkixa, uka iglesiaxa. Kunatixa utjkitu, kunat lup'ikipañasa. Ukatxa, kunat lup'is, llakt'asta, ukham, kuna jan walt'añst'aski, ukat Tatitur katt'ayax, Tatitu apaqt'xitu ukanakxa. Ukat kunatsak nayax llakisixa, saw sisktxa. Domingonakanax qhanañcht'ata, awisax miércolesana qhanañchti, ukhamaw semanaxa pasakipti. Awisax mä samkhamaw taqikunasa. Ukat mä jilarux jan walt'añaw puritayna. Ukat uk uñjasaxa nayaxa qhanañchta arunaka. Aka cantata de Navidad ukanxa. Iglesiaxa wakicht'asiskiwa cantatar saraña. Ancianonaka sumawa, wayna jaqinakaw juti, kunjamti jupanaka irnaqt'apxi, uk uñjasaxa muspkañawa, kusiskañarakiwa. Mä jilawa katuqi. Nayaxa awt mayt'awayt, ukatxa chukantatänaw. Ukat saraqapta, ukat jupax umxatasïnwa. Comisario sarsnaxa, juparuxa umataynawa. Ukat ukham apnaqatayna sas, ukat nasi utam sarxam, ukat jawsapxämaw sasaw sitäna. Sasaw nanakax sapxayät uka jilarux. Janiraki wali umatäkans, pero mä juk'it umxat'atapunïn. Ukatxa pulpitur uñjituxa, sutjasir, ajá, pastorarakitayna sasas. Ukat qhispiyasiñ katuqawayxixa. Uka jilatast wali sumäqïnwa. Awtuxa. Ukax askicht'añax 8000 dólarawa sasaw sapxi. Tallerankirinakaxa askicht'apxänwa. Janiw jupax päkänti. Ukax wali jupax llakt'ataskan 8000 dólarxa päkchï sasin. Ukatxa familianakapa, jupasa, ukhamaw qhispiyasiñ katuqan, uka juk'amp importantïnxa. Kunjamsa jiwasaxa mä ukanakamp kusisiñ uka jakawinakampixa mayacht'naxa. Ukatxa askicht'apxänwa, janicha amuyasxiti ukatjamaxa. Diosaxa irptaskistuwa, irpaskistux kawkitakin sarañäktansa ukxa. Diosax trabajiwa jiwasanakan jakawinakasanxa. Jan jumanakax llakt'asipxamt, Diosaw trabajiskan jumanakampi. Jan jumanakax llakisipxamt, Diosar katt'ayapxam, taqi kunsa askicht'askaniwa. Taqi kunsa askicht'askan, waliptayaskaniwa, jan jumanakax llakisipxamt. Walja pastoranakaw utjixa, iglesianxa, Bautista, Metodista, Presbyterian, Misión Buenas Nuevas, uka. May wali suma jakañxa. Kunas jupanakarxa arunak qhanañchañ. Mä iglesianxa. Janiwa sábado uñjsnati. Jupanakaxa predica wakicht'añataki. Sabadonakax jiwas sartanxa, pastoranakax janiw munapkiti, sábado predica wakicht'añapawa qhipürutakixa. Nayaxa. Nax gustituwa sábado jutapan sist nayax. Sabadonakax yaqhanak thaqt, ukatxa celulan cultonakaparu sartanpini nayax, uka urux qamnuqt utanxa. Nayax sartwa iglesianakar. Wal Dios pagar Tatituruxa. Wali suma samarañan sarnaqtxa y kusisita. K'uchikiw nayax sarnaqtxa. Pasir semanaxa. Mä trabajo luratayna, predict'atayna, qhispiyasiñanakxa walpin katuqt'apxänxa. Mayniwa, may churatayna, ukatxa yaqhipanaka uñjasixa jan qhispiyasiñ munapkchiti. Tatitun waxt'äwipaxa wali jach'awa. Wali jach'apiniw Tatitun munasiñapas, qhispiyasiñapas. Aka uraqinxa. Pastor Ock Soo Park wali kusisitaw jakasixa. Nayaxa wali suma jakañan jakt'as Tatitun khuyapayasiñapatxa. Mä pastorax khatatiwa, mä yaqha pastor uñjasax. Nax ancianonakar wali sum parlxaytxa, wali kusisita. Ukat janiw utjkiti naruxa qullq irxatapxitu, jupanakaru suma, niw ukhamäkit vidaxaxa. Jayp'u tuqir, arum tuqir jiwasax Nanakaxa luraptxa wali suma q'uchunak, ukham iglesian wakt'ayäwinakaw utjarakïna. Wali ukax kusiskañäni, jayp'u tuqir saraxañaxawa, arunak qhanañchir sarañaxarakiwa. Qhispiyasiñx katuqapxarakipï, muspkañawa, kusisiñarakiwa. Ukat uñstanitäna mä jaqi Saulo sata. Ukatsti. Ukapachasti Sauloxa janiwa amukt'känti, Tatitun arkirinakap contrawa parlän. Jiwayapuniwa sasa. Ukatwa jilïr sacerdoten ukaru saräna. Jupasti uka jilïr sacerdotenxa arsuwinakapwa mayrakïna, Damasconkir sinagoganakaru sarañataki, ukan Cristor arkiri jaqinakaru thaqhañataki. Jikxatasinsti warminak chachanak katuntasinxa Jerusalén-naru preso apañatakiw amtäna. Ukampisa thak sarkasinxa, niya Damasco jak'a purkasaxa, akatjamatwa mä jach'a qhanaxa juparu qhant'äna. Uka qhanasti alaxpachatwa jutäna. Ukapachawa Sauloxa uraqir jaqnuqtäna. Ukatsti ist'arakïnwa mä aru juparu saskiri: Saulo, Saulo, ¿kunats arknaqista? Sauloxa ukxarux sarakïnwa: Tata, ¿khititas jumaxa? Ukat uka aruxa janir sarakïnwa: Jumaxa khitirutix arknaqta, uka kipka Jesusätwa. Sartasim ukatx markar saram sasaw säna. Saulosti walipuniwa sutjasïn jupaxa. Ukatxa ukham yanapt'ata, jupaxa yaqha, jupamp chik sarkän ukanakam yanapapampiw, janiw jupax uñjxänti markaru, Damasco markar mantan. Ukatxa Ananía, ukatawa mayniw jupatakix uränxa. Tatitum jikthaptasaxa. Ukatxa, jupaxa Romakamaw purkatäna Tatitun arunakap qhanañchirixa. Ukat Roma markaruxa evangeliox purt'anxa taqi markarupuniwa. Jilatanak, khitiskpasaya jaqinakaxa, wali, jupanakaxa qullqi ganapxi, estudiapxi, wali suma jaqinaka tukt'añ munapxixa. Khitiskpasaya. Kunapachatix Tatit Jesusax jiwasan chuymasan jakix ukkhaxa, nanxa utji mä samaraña, mä wali suman jakaña, ukatxa wali kusisiñ ukhamarakipi utjixa. Saulox jan uk yatkasaxa, Jesusar iyawsirinakax k'arinakawa, ukatxa katuntänwa, arknaqänwa, ukat katuntasaxa, ukatxa Saulo, Saulo, sänpi Sauloruxa. Kunas arknaqista sasa. Ukatxa Sauloxa kun wal sutjasi. Ukatxa janiw khitirus arknaq, khititas jumaxa sänwa. Nayaxa Jesús de Nazaret ukatwa juma arknaqist nayaru. Markar mantam, mä jaqi jutani jumaruxa. Ukurkamaxa arknaqänwa Tatitur iyawsirinakar, carcelanakaru llawintayäna, ukakpun jupax luraskänxa. Tatitum jikthaptasasti. Ukatxa yatxän jupax Tatitu jakaskiri ukxa, janiw nax yatkayäti sänwa. Ukat jupaxa tukt'awaxiwa, wali suma mä discípulo tukt'awax qhiparuxa. Ukax wali muspkañarakiwa. Janiw nax Saulokti. Kawkharuti sarkat ukhanxa, mä uruxa, Biblia liyt'asaxa, juchanakat p'amp'acht'ayastxa. Wali juchanak lurapxatama jumanakaxa, ukatsti taqini jucha lurapxatap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti sipi. Ukampis Diosaxa, jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa, jiwasanakaru qhispiyarakist saraksa. Diosat jiwasaru qhispiyatätaw sistuxa, qhispiyatätwa. Sitix Diosax situ justuta, justutwa. Diosatinar situxa, jani juchanïxtat situxa, jani juchanïxti. Ukaruw nax iyawsañaxa. Nax wali juchararayät, wali ch'aman nayatak ukat, uka juchat arrepientesiñatakixa. Jichhaxa, juchaxaxa, janq'u khunutsa, juk'amp janq'uwa. Tatit Jesusaxa chuymaxaru jutawayi jakiri, chuymaxaru qamantasi jakasi. Kusisiñaxa, chuymaxana utji. Kunjamatix awaxa, umaxa, jalsu umaxa mistaski mä phujutxa, ukhamaw jalsu chuymaxatx umaxa, ukax kunasa Tatitun arunakapawa. Jichhax ukham jaqinaka ist'asixa, Dios pagarapxituwa, Dios pagarapxiw Diosaru. Yaqhipanakax invitacionanak apayanipxitu, arunak parlt'am sasina. Uka jalkir umjamaw arunakax jalsuski, presidentenaka, reynaka ukhama. Nayan arunak qhanañcht ukanak ist'asa jupanaka qhispiyasiñ katuqasi. Corea markaru mä presidente purt'ani, uka kunapachatix nayax sarawayta uka markaruxa, nampi jikthaptaptwa, uka nampi jikt'asisasti, ukatsxa. Kunas ukat kamachixa. Yatiqirinakaxa. Escuela de música ukaru jupanaka sarapxi. Jupanakax mä himno q'ucht'añ munapxäna. Ukapachawa graduación utjatayna. Nanakax cantiriw saraptxa. Ukatxa, khititix uka irptkän uka tantachaw uka janiw satänawa. Ukatxa, rey jupaw jutan janiw jumanakax cantapkasmati, ya sakiw sxapxatan q'uchirinakax. Ukatawa, maynixa jak'acht'asi, reyx purt'anxi, ukatxa reyxa, cantapxasmati reyxa, jan chhiqataski todavía, sa. Qawqs cantapxat kimsa, sasaw sapta nanakax, sipi uka cantirinaka. Ukat uka kullakanakax cantañ qalltapxäna. Ukatxa jupanakax cantañ qalltapxäna. Wali sumapini cantapxa. Ukatxa u presidentexa ukhan jikxatasxa. Jupax uñch'ukisaxa. Ukat qunt'asïn uka nayraqatar uñch'ukirakïn uka cantapkän ukanak. Ukat tukt'ayxänwa, y reyxsänwa. Ukat khitinakati cantki ukanaka jutappan sas. Ukat irptanipxi. Ukat kamsänsa. Jupanakaxa sapxataynawa, pastorat parlakipapxatayna. Pastor expositor jupa jutaniw akaru sasaw satayna. Ukat reyx satayna. Secretariopar sarakitayna. Ukaxa yatxatam kuna horas purinini sasa. Ukat aeropuertota irptanita uka pastorar jutani uka irptanxäta. Ukat nayax aeropuerton saraqta ukax mayniw jikxatitu, jumat pastor uksuparata jis, a ver, namp sarañän, Salavitsky ukaru irpawayitu. Akan suyt'at presidente jutan. Kunas naru jawspachitu sasaw nayax sayätxa. Presidentex yatiwa programapxa. Ukatxa palacior ukat sarta, presidenten palacioparu. Ukatxa arunak juparux qhanañchta. Ukatxa mä 30 minutonakaw juparuxa arunak qhanañchta intin amuyt'aytxa. Uka mä pastora ukan jikxataski jupaw jaqukipäna coreanotxa, uka jupan idiomapar. Ukatxa walpin uñch'ukitän presidentexa. Mä 30 minutonakaw parlxayta, ukat kamsitus ukatxa. Janit juk'ampi qhanañchkitasmaxa, kunat janisti sayät nayaxa. Ukat mayampi qhanañchañ qallta, vuelta 30 minutompi qhanañchta. Ukat presidentex situ naruxa, pastor. Mä juk'itjan parlxayt'askakita sitänwa. Ukatxa, uka pastor jak'an nayax parlaskakirikiyätwa. Ukat jupax juchat p'amp'acht'ayasi, ukatxa wali kusisitänwa presidentexa. Jichhaxa mä amigo tukt'awayxapta. Corea markaru purt'aniwa presidente juparuxa invitatan, ukat purt'ani, ukatxa ukanxa nampix jikthaptxapxarakta, igualaraki parlt'anwapta. Diosaxa, nayax jani kuna, jan yäqañ jaqikïtwa. Kun khitis kamsa kawkis kamsaya, Tatitur iyawsasaxa, maynitix jan juchat p'amp'achatäkchixa, chiqpachansa, jumanakatxa trukakiptaniwa. Qamirisa, pobresa, jani kuna lurañapas utjkiti. Amigonakax sapxituwa. Jesusaw tan, Jesusaw nayampiski, ukat kunjamarak awkiptasti, maynix llakisipxi aynacht'atapa, ukataw awkisituxap, jichha na edadanakaxa wali awkisitunakaxiwa. Wali aynacht'ata q'al tukusit ukhamapxi. Ukatxa, nax Tatitux yanapt'itu taqi kunana, Tatitu machaq ch'am churitu, wal ukat agradecta Tatituruxa. Mä iglesianxa, mä 60 maranixa, jubilasxapxi, nax 80-xtwa, jani jubilatak, ni khitis siskarakitut sarxam sasasa. Kunapachat, janiw iglesianaruxa tijam sapkituti. Janiw kunati nax wali sum lurt ukatäkiti. Tatitu maynikiwa chuymaxan irnaqi ukhamarakiw lakax pachpats arsurak jaqinakar parlxayañatak. Ukat campaña luraptwa sayp'uxa. Ukatxa campañaru sarapta ANSAM, ukana. Aka tarde uka pachpa campañanipxarakiktwa. Kunapachatix coche ukanksipkayät ukaxa. Naya jak'an jupamp chikaw estudiapxät jututaynawa. Uka jaqi taypinxa. Tatit Jesusaw juchanakas laykujiwi, ukatxa juchat p'amp'acht'awaxistu, sasaptxa. Yatipxiwa Tatit Jesús jiwatap, pero jani amuyt'apkiti, ki juchas layku jiwatayna ukxa. Jupanakaxa llakt'asisaw jiwapxi. Himnonxa sarakisa, wilap tuqiwa wiñay jakañ katuqtan sarakisa. Jupaw churawayistu wiñay jakañxa. Quritsa, qullqitsa, ukax chhaqtirikiwa. Diosan Corderop tuqiwa, wilap tuqiwa, jiwasaxa wiñay jakañ katuqtanxa. Wali sumawa letrapasa, uka q'uchus wali sumawa. Wiñay jakañ katuqtan, katuqtan sapxipi. Tatit Jesusaxa qhispiyasin churawayistu, juchanakas p'amp'achawayistu. Aleluya, Dios pagara saraktanpi. Wilap tuqiwa q'umachataxtanxa. Wiñay jakañ katuqawaytanxa. Na sumanakaxa, na juch q'umachaysi sasipksta. Pero Tatit Jesusakiwa q'umachixa. Jani mä juch antutawaykiti. Q'alak q'umachaway jupaxa. Janiwa qullqimpisa, qurimpisa chhaqtirikiwa, janiw ukhama jiwasax katuqtanti, jupana qhispiyasiña Tatitun Corderopaxa, wilap tuqixa, qhispiyasiñ katuqawaytan wiñay jakañxa, wiñayans wiñayapataki, ukata wal nayax kusistxa, juchanakasax q'ala p'amp'acht'atawa, niw ukha yatipkayatat yaqhipaxa. Bibliasa liyätana, jani amuyt'kayätanti. Pero ukatxa, nayaxa liyta, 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 ukat amuyt'awayta. Entonces, nan juchaxax p'amp'acht'atäxiwa, sasaw nax sarakiyätxa. Presbyterian, diáconos, ancianos, pastores sänwa, juchararatwa sir. Nax mä waynakiskät, nax p'amp'achataxt juchaxat sas. Jupanakasti wali mayj uñkatapxän, colerata uñkatxapxitayna. Ukatxa nayax mä uru sayätxa, kunjams juchat p'amp'acht'ayastxa. Ukatxa kurunkirinakax wal muspharapxänxa. Jichhax kun lurañaxas wakt'itu sapxarakïnwa. Thakhinxa jikthaptwa maestrampi. Ukat señorita Kim, jumax juchat p'amp'achayasiñamawa sasaw sista. Ukat may uñkatit jupaxa. Señor Park, uka uñatatam ikisktati. Jumaxa pastorat suk'ampïtati, sasaw situ. Ukatxa jan walinaksa iglesian parlapxatapaxa, saw nax amuyt'asta. Ukatxa Ukatxa mä patakatsa juk'amp jilawa pastoranakaxa qhispiyasiñ katuqapki ukanakaxa. Kunatxa jaqinakax jan pastorañs munapkchiti. Kunas ukat juk'amp sumaxa, janiw uñjktanti nayrasampixa, pero uka Diosaxa jakaskiriwa, jakaskir Diosächi ukaxa, jiwasan piskiwa, uksti yatxatarak nayaxa, nayax jakäwixana, uñjawaytxa, que Diosax jakaski, juchaxsa p'amp'acht'awarakitu. Janiw jupaxa unxtasiwa, jiwas tuqi, ukatxa yaqha jaqir irptañ muni jiwasanak tuqi. Mä jaqiw qhispiyasiñ katuq, ukat nax wal kusista. Janiw iglesia Canaán, Daegu, ukanakikiti. Nayaxa ministerio aptaskayät ukaxa, uka patakats patakaw jupanakax qhispiyasiñ katuqapxäna. Ukaxa, ukat jupanakax, wali jasakïtanasa, sapxän, katuqañax, qhispiyasiñaxa, sasa sapxän. Ukat yaqhipanakaxa, jiwasaxa, jiwxiw maynixa, uka punkunkas jiwaski, uka wali jupan jani juchararasktu, sasa arsusipxixa. Pero janiw ukhamäkiti. Jiwasaxa, hermano, ukhamaxaya, mä samarañaw utji jiwasa jakäwisanxa. Ukat uñjasiñän, jikthaptañäniwa, mistkasawa sapxiw. Chiqasan alaxpachan purt'añän ukax kusa sumapuniniwa. Aka uraqir jutataxa, juchaxsa p'amp'acht'awayi. Janiw jumanakakitixa, taqin khitinakat iyawski jupanaka, aka uraqpachana, iyawsir jaqinakaw p'amp'achatäxi. Tatituxa wilap wartaway jiwasanak layku. Ukham juchat p'amp'achayasaxa, justo jaqiw tukt'ixa, ukatxa, Tatituxa, jiwasax Tatitu jakaskipanxa, jiwasax irpaskakipunistaniwa, jani antut'kistaniti. Khitinakatix katuqapki qhispiyasiñxa, pastoranaka, ministronaka, wali aytat jaqinakaw katuqapxi. Nanakax wal nayaxa Dios pagarta Tatituruxa. Mä markar purt'asaxa, campaña lurapta, ukatxa mä presidenten esposapaw juti. Uka presidente usutawa, tiempo mayt'itu. Ukatxa, uka presidenten esposapax jutatayna, autopata apitu, presidenten utaparu puripta, presidentex wint'ataskänwa. Ukat na arxaytxa, juchat p'amp'achayasiñat jupar parlxayayäta. Ukapaxa, uk ist'asaxa wal kusisïna. Uk uruxa, uka tardexa. Ukat jiwawayxi uka jayp'uxa. Jupax kusisitänwa qhispiyasiñ katuq ukatxa. Uka pachawa, uka pachaxa, qhispiyasiñ katuqt'awayixa. Juchanakasxa Tatituw p'amp'achistuxa. Yaqhipanakaxa sallqatäpxipi, janiw jumax juchararätaw sas. Janiw jupanakax ukar iyawsañ munapkiti. Uka qillqatawa. Uka jucha p'amp'achayastan uka qillqatawa. Janiw yaqhipax qillqatanakaruxa iyawsañ munapkiti. Biblian qillqatawa juchanakamax q'ala p'amp'achataw sasina. Ukatxa taqi kun jariqt'awayistu. Jiwasaxa iyawsañasakiwa, janiw kuna ch'amäkisa. Janiw pasaje päktanti, ni qullqis pagañäkit, qhispiyasiñ katuqañatakixa. Chiqansa, walja maranakawa. Jumanakaxa juchanakxa p'amp'achayasiptaxa. Nayax juch p'amp'achayasipta ukat jichhakamaxa, Tatitu irpitu, Tatitu ch'amanchitu. Ukat nax wal Dios pagarta Tatituruxa. Jichhat jayp'uxa. Campañaru saraxa. Wasayp'uxa campañan jikxat'astanxa. Waljaniw qhispiyasiñ katuqawapxi. Ukatxa wal nax lup'iraktxa. Wal Tatitur Dios pagartxa. Maynitixa mä manükaspas ukhamapi juchanïñaxa. Ukatxa, Tatitun, chiqansa, uka juchararata laykuxa, janiwa juchanakapax p'amp'achatäkiti. Chiqa Tatitur iyawsatap laykuxa, juchatxa p'amp'achatäxapxiwa. Justo jaqinak tukt'atäxan, jichhax justo jaqïxtanwa. Jani Tatitur iyawsaw, yaqhipax juchararat sasipkakixa. Jilatanaka, Tatitun waxt'äwap tuqixa. Tatitu Jesucristo wilap tuqixa. Jiwasax juchanakatxa p'amp'acht'atäxtanwa. Tatitumpixa mayar tukt'atakïxtanwa. Tatit Jesusaxa, jiwasaruxa jakawisxa imaski, jupaw irpaskistu, juparakiwa sapürusa, jiwasatxa preocupat jikxatt'asiskixa. Tatituxa, jumaw jiwawayi wilapa wartasa, jiwas layku. Cruzana ch'akkatata uñjasiwayki, jiwasan juchanak layku. Jumanakaxa, qhanañchapxam uka arunakxa. Jichhaxa, janiw ukhamaki, jumax qhispiyatat ukhamak jakamti, jumax evangelioxa qhanañchaskakim jaqi masinakamaru. Jumaxa, Diosan wawapatawa, Dios pagara.